عليكم عائلة فرنسا فاسيل. كنتمنى انكم تكونوا في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله اول درس في القناه، وكيف وعدتكم ان الدروس اللي غادي نقدم لكم في القناه غادي تساعدكم في التغلب على المشكل ديال اللغه الفرنسيه اللي اليوم ولا واحد العائق بالنسبه للاغلبيه ديال الناس. اللي غادي نطلبكم انكم ما تنسوش تدعمونا بالاشتراك باش يوصلكم كل جديد، وما تنسوش تبارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء ديالكم وتخليونا دي كومونتير. ودابا غادي نخليكم مع الانترو. بسم الله على بركة الله. نبداو. اول درس عندنا اليوم عنده علاقه بلا غرامير، ومن بعد ان شاء الله غادي نبداو نقدموا دروس عندهم علاقه بكونجوغاسيون، اورثوغراف، ليكسيك et aussi quelques leçons de communication. Aujourd'hui, on va découvrir c'est quoi une phrase et comment identifier une phrase. C'est clair؟ يعني شنو هي الجمله وكيفاش نعرف انا بوحدي نصايب une phrase. Regardez les exemples suivants. عندنا les mots journal, lit, papa. كيف ما كتشوفوا كون فو فوايي ان هاد لي مو سون اون ديزوردر، ما مرتبينش. واش انا ملي غادي نبدا نقرا جورنال لي بابا واش عندهم واحد المعنى، واش عندهم واحد لو سونس؟ بيان سور نو. On va essayer de jouer avec ces mots. Par exemple, je vais écrire papa lit le journal. J'ai essayé de jouer avec ces mots. Par exemple, j'ai commencé avec le mot papa, après le mot lit, le journal. D'abord, ولا عندنا واحد le sens, واحد المعنى. Papa lit le journal. Qu'est-ce qu'il fait papa? Il lit son journal ou bien lit le journal. اللي خاصنا نعقلوا عليه أن la phrase est un ensemble et un ensemble de mots qui a un sens, qui a un sens. Papa lit le journal. Plusieurs mots وهاد لو مو عندهم واحد لو سونس، ملي جمعناهم ولا عندهم واحد لو سونس. هذه اول حاجه غادي نعقلوا عليها. Jusqu'à ici c'est clair. حتى لهنا فاهمين ان la phrase est un ensemble de mots qui a un sens. La deuxième remarque qu'on peut écrire. Qu'est-ce que vous voyez ici dans cet exemple? شنو كيبان لينا في هذا l'exemple ديال papa lit le journal؟ ان هاد la phrase toujours commence avec une lettre majuscule et se termine par un point. Commence toujours par une lettre majuscule et se termine par un point. La phrase commence par une lettre majuscule et se termine par un point. L'exemple qu'on a vu, c'est papa lit le journal. Maintenant, on a d'autres exemples. Qui est là? C'est une phrase, mais comme vous voyez, il y a la différence. Il y a الاختلاف. فين كيبان هذا الاختلاف؟ أن aussi la phrase commence par une lettre majuscule, mais ici se termine par un point. Bien sûr, ماشي un point عادي, un point d'interrogation. La deuxième phrase, qu'elle est belle. Une lettre majuscule comme toujours, mais ici il y a un point d'exclamation, علامة تعجب. Dans un zoo, virgule, il y a des singes, des lions, on a 3 points de suspension. من هاد les exemples اللي قدمت لكم دابا حاولت نوصل لكم ان la phrase ماشي دائما كيكون فيها un point بحال l'exemple ديال بابا لي لو جورنال، mais يقدر يكون point d'interrogation, point d'exclamation ou bien 3 points de suspension. L'essentiel اللي خاصنا نعقلوا عليه هو ان la phrase ضروري يكون عندها واحد لو سونس، ماشي نشد نابورت كال مو نقلب به. بيان سور ما غاديش يكون عندنا واحد لو سونس. وما ننساش لا بونكتواسيون، que ce soit ندير un point ولا un point d'interrogation ولا d'exclamation ولا 3 points de suspension.
حتى لهنا صاي لا فيديو اي تيرميني ولا لوسون اوسي حتى هي سي تيرميني. وكيف ما شفتوا ان هاد لا لوسون اي تري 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 فاسيل سهل ممتنع. ان شاء الله في هاد لي فيديو الاخرين اللي جايين غنحاولوا نديطايو بيان لا فراز من ناحيه لي فور من ناحيه لي تيب. وشكرا على المشاهده ديالكم للفيديو، وما تنسوش الاشتراك في القناه، وبيان سور تخلوا لنا تعليقات. الى اللقاء.